Aşkım. Tuz. Aşkım bir de tuz getir. Tuz koymamışlar. Tuz. Getireyim mi? Hadi aşkım hadi. Merhaba arkadaşlar. Korktum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne diyeyim ya işte kanalıma hoş yok. Burger King mukbang yapacağız ama soruları cevaplayarak. Sıkıyorsa cevapla. Başlasın. Bugün hem Burger King yiyeceğiz hem de hazırladığım soruları cevaplayacağız. Biraz zor sorular, sevgililikle alakalı. Helal. Karnım aç benim. Benim karnım aç. Aşkım ilk Burger King'i ne zaman yedin? 2011'de. Yemin ediyorum ben seninle yedim ilk Burger King'imi. 2012'de. İlk defa seninle yedim. Gerçekten. Ne bileyim benim ailemde böyle fast food falan tüketilmiyor. Oyuncaktan 30 tane oyuncağım vardı. Ben hiç Bir tane menüsü- oyuncağımdan 20 tane oyuncağım vardı. Hepsinden. Ben hiç çocuk menüsü yemedim. Ben hazırladım. O hiç görmedi. Bakalım. Bir yere buluşacağımız, gideceğimiz zaman erkenden hiçbir zaman gelmiyordum. Dakikasında gelmiyordum. Hala. Hayır. Hala. Onları değiştirdim. Hayır. Hayır. Bir tane mi söyleyeyim? Daha çok var mı? Hayır hiç törpülemedin onu saymıyorum. Hala geç kalıyorsun. Bu sayılmaz, bunu törpülemedin. Ben doğal bir insanım yani. Hiçbir şeyi törpülemedin. Ben her şey kızıyorum. Kızdığım halde törpülemiyor. Sonuç olarak benim için hiçbir şeyini törpülememiş. Aynen, hiçbir şey yapmadım. Değişmek zorundasın bak. Nerede o? Değişmek zorundasın. Kıskançlık için kendine 1 ile 10 arası bir sayı ver. 11. Ben Seni kıskandığım bir şey anlatsana. Bunu en çok sen yaşıyorsun. Isparta'ya gitmiştik bir keresinde. Bir night club'a gitmiştik. Anlat annem izliyor. Öyle bir kafeye gitmiştik. İşte çıkışta da arkadaşlarım vardı benim, kız arkadaşlarım. Onlar selam vermişti. Kübra da Türk kahvesi içtiği için fazla köpüğü birazcık kafa yaptı galiba. Köpüklü Türk kahvesi kafa yapar biliyorsunuz. Onları gördü, hemen kızların üstüne yürümeye başladı. Ben tuttum ya, sakin ol diyorum, sakin ol. Hayır. Ama sadece selam verdiler. Sadece selam veriyor, kızcağızlar oturuyor yani. Sakin ol diyorum, şöyle diyorum, yok hayır, bağırıyor. Bütün Isparta'nın Kafeder Caddesi'ni belki bilirsiniz, iyi bilirsiniz. Hayır diyor, böyle bana bir tokadı bir yapıştırdı. Sokağın ortasında. Tam kulağıma şöyle. Çağır oldu. Ben böyle bir tokat görmedim. Zaten kucakladım, götürdüm arabaya. Tanıştığınız günü anlat. Hadi bakalım tanıştığımız günü anlat. Ama hangi? Yüz yüze mi? Yüzü. Yani ilk görüştüğümüz günü mü anlatsak? İlk görüş. Tanıştığımız ama. Tanıştığımız ilk tanıştığımız. O zaman sevgiliydik. Yüz yüze görüştüğümüzde. Tanışmamızı anlat. Nasıl tanıştık? Nasıl tanıştık? Lise 1'deydim o zamanlar. Lise 1'de benim Burak diye bir arkadaşım vardı. Burak İsim verme bari. Aynı zamanda benim ilkokul arkadaşım. en çok etkilendiğim Kübra Madenlioğlu soy isminden dolayı etkilendim. Ve gözlerinden. Evet. Gördüm, ekledim. 3 ay kadar uğraştım. Bir dakika. Niye ben kabul ettim onu da anlatayım. O zamanlar böyle tanımadığın insanları kabul etmek garip geliyor. 2011 yılından bahsediyoruz. Hani insan biri ekleyince bile bu kim, beni niye ekledi, sapık mı falan diye korkuyordu. Şimdiki gibi değil ki yani. Öyle profiller herkese açık değil, gizli. Beni ekledi. Bizim apartmanda da aynı soy isimle birileri oturuyor. Onların da bir tane oğlu var. Dedi sandım. Ben de öyle kabul ettim. Siyasetler mi çıktı? Ne oldu? Ben de hatırlamıyorum tam o zaman da. Ben o zamanlar biraz ilgileniyordum Galiba. siyasetle. Ben de dedim ki ben bir parti kuracağım. İsmi işte bir şey yapacağım dedim. Kübra Madenlioğlu alakalı bir parti kuracağım. O zaman herkes oy atmasını falan istedim. Oradan bir yerden bir şeyler çıktı. Sonra Belma'nın
İki yarısı olur musun dedim benimle. Öyle bir çıkma teklif ettim sanırım. Çok iğrenç. Tabii ki de kabul etmedi. Resmi bile yok. Hani bu kişi bir kız mı yoksa bir sapık mı? Tam telefonda konuşuyoruz ama ne olduğunu bilmiyorum. Birine bir şey hissedemem sonuçta. Çocuktum ama o kadar da değil. Dedikten sonra kabul ettim. Ama 3 ay sonra. Neden 3 ay sonra? Çünkü sürekli konuştuk. Ben hani bir şeyler hissetmeye başladım yani. Düşüncelerini beğendim falan. Bana teklif etti, sağlıklı düşün dedi. Ben de trip koyup dinlerken çok sağlıksız düşünüyordum. Mesaj attım. Evet dedim, sadece evet. Evet yazdım. Ama diyor ki Sonra... neye evet? Neden düşmüş? Sana elden düştü. Böyle evet videosunu geri oku. Sevgilinin dış görünüşünde neyi değiştirmek isterdin? Sakallarını. Saçlarını. Daha gür olsalardı keşke aşkım. Zaten çok gürdü. Hayır, kel kalacaksın. Dökülüyor. Başlamış burada. Saçlarım çok gürdü. Ya ben mi döktüm? Biri sevgiline asılıyor. Onu medeni şekilde nasıl uyarırsın? Medeni bir şekilde uyaramam. Sevgiline asılıyor ve medeni bir şekilde nasıl olacak? Mecbur. Hadi bir şey söyle. Hayır, bu soruyu nereden bulduysan? Bu soru ne? Hayır ben... Bu soru ne? Şu soru ya. Bak boş boş bağırma. Kardeşim ben milli sporcu, boksörüm. Ben sadece seninle konuşmak istiyorum. Çünkü bizim vuruşlarımız silah yerine geçiyor. O yüzden suç alacağım için kardeşim senin de anan bacın var. Lütfen etraftaki karı kızıya bakma. Başka bir dünyada tekrar karşılaştığınızı düşün. Şimdiye kadar hakkında öğrendiklerinle o dünyada onu nasıl tavladın? Ben seni tavlayacağım ha. Bu soru sana gelmeliydi. Ben seni tavlamama gerek yok ki. Sadece karşına çıkarım. Yeminleri unuttum yoksa. Ne yaptım da tavladın? Çok şeyler. İşte bu. Au, gitti telefon. Sevgilinin Hadi bakalım. en sevmediğin huyu. Hadi bakalım. Cevapla. Cevapla. En sevmediğin huyu. Bu zor bir soru. Aynen. Hiçbir baskı hiç baskı altında kalmadan bunu cevaplıyorum. Hiç baskı altında kalmadan bunu cevaplıyorum. Evet, cevapla. En sevmediğim huyum. Görüyorum kameradan. Çok konuşuyor. Kapanış yapalım. Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sık bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.